نريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. On top we tori for today, Naija First Lady Dr. Mrs. Aisha Buhari don hold special prayer session for the country. Naija First Lady Dr. Mrs. Aisha Buhari don hold special prayer session for the country for the banquet hall wey dey State House, Abuja. This prayer so na on top the many many matter, the one wey dey concern the country dem, as e carry all the Islamic scholars wey dey the country tanda gidigba put on top this prayer. She talk say na koko make person dey serve Baba God, as e be say na on top this one na im many prayer na im Baba God be dey answer am. She come talk say Islam wey be im religion, e don showcase opportunity to fit follow Baba God talk well well. Our society dem and our neighbors and family dem must to carry out dem responsibilities unto say dem go dey follow Baba God talk unto the things wey dey affect dem. It's always my pleasure to be among scholars who are the custodians of the teachings of Islam. Their companionship is a regular source of spiritual cleansing and rebirth. It is important that as a nation should remember our purpose in life, which is to worship Almighty Allah subhanahu wa ta'ala. She come still talk on top the work, the one wey concern the baba dem for the house, wey be the head of the family. As she tell men dem say make dem follow the teachings of Prophet Muhammad, make dem dey responsible to dem family, as dem go dey show better care and attention dem give dem. She come talk say this one na wetin affect everybody for the country and for the society dem. As e be say all the abuse wey dey shele for women and youths, corruption dem for all the places wey dey the country for public and private sectors. She say all this one e no make sense. And na im make am come call on the Muslim Ummah say make e talk on top spirit of tolerance, love and better peace make e dey for the people wey dey different religions for the country. Let us strive to be better Muslims. That way, we can be better spouses and parents, better neighbors, as well as better citizens. May I call on Muslim Ummah to emulate the teachings of the Holy Prophet Muhammad, peace be upon him, in promoting the spirit of tolerance, love, harmony, peaceful coexistence among people of different faiths in the country. Different scholars na im come deliver speech on top faith matter, corruption, drug abuse, security, entrepreneurship, and the one wey dem dey call child abduction, that na tiffy-tiffy of children dem. The main koko wey dem do on top this one na special prayer for the country and the leaders dem. As e be say na people wey be ogbonge people for Islam for the country na im dey gidigba for the program. People wey attend the event na Chief of Staff to Presido Muhammadu Buhari, Malam Abba Yakari, Honourable Minister of Interior, Ogbeni Rauf Aregbesola, Inspector General of Police, Mohammed Adamu, former Governor of Nasarawa State, Senator Tanko Almakura, and many ogbonge senators wey dey the country, and wife of governors and former governors, na im dey gidigba for this prayer session. Na here we see am reach on top we tori for today, as Naija First Lady Dr. Mrs. Aisha Buhari don organize special prayer to fit take carry Naija matter waka reach where Baba God dey. And this ogbonge informate so na T Live Media na im knack am dey come give una on top we tori for today. And to continue to dey get all this clear informate on top wetin dey shele for the country, make una no forget to like, comment and subscribe for we YouTube channel for T Live Media TV. Una fit still follow us waka enter Facebook, Instagram and Twitter for T Live Media. As our website dey gidigba put for www.tlivemedia.com.